Пӱӱл Пии аймаандағы Маткечік аалдағы пасталығ школада пастағы классха килҷең пала чох полды. Халғанҷы чылларда кӧп чиит сӧбіре тоғыс соонҷа городсар алай ба улуғ аалларзар парчатханы таныхталча. Ӱгренҷілер асхынахтаң асхынах ла полып одырча. Пу ӱгредіг чылында пір ӱгретчі паза школа алнындағы тимнегліг группаның воспитателі тоғынар. Школа Бондаревтегі тиксі ӱгредігліг школаның пӧлии. Азынада иділген чахы хоостыра, учебниктер паза ӱгредіг пособиелері анаң сығара тарадылча. Полған на ӱгренҷінің толдыра комплект поларға кирек. Іҷе-пабалар учебниктер тілеп, аймах чир ибірҷең тустар ирт парған. Амды сӧбіре бюджедінең ол кирекке пір ахча даа хоратылбинча. Пӱӱнгі туста минің ікінҷі клазымда ӱгретчі тӧрт олған, пу, ниме, образованиенің, «Школа России»-ның программазынаң тоғынчабыс, паза ікі коррекционный школадаң ам пістің программалар пар, анда ОВЗ тіп адалчатхан ниме, ікі пала ӱгренче. Оларға пу чыл прай наа ниме пирділер. Ікінҷі клазында пӱӱл піске ниме, орыс тілінің литературный чтение тіп, ниме, кинделер дее наа ағыл пиргеннер. А пасхалары иди халған. Пасталығ класстар ӱгретчізі тоғыста аймах пасха кӧзідіг материалларынаң, ол санда таблицаларнаң тузаланча. Олар сан пӧкчең орыс паза хакас тіллерінің уроктарында тың киректер. Орыс тілінең чыл сай пасха-пасха таблицалар сығарылчатса, хакас тілінең кирек саңай пасха. Аалдағы ӱгретчінің холында пылтыр олғаннарға сыйыхха пирілген чалғыс ла алфавит. А кирек полған на классха алаланҷа темаларға чарыдылған кӧзідіг материаллары. Пістің ам мының алнында хайди тибіс піс, существительный тіҷеңзібіс, я, глагол тіҷеңзібіс, анаң прилагательный тіҷеңзібіс. Ам пістің ол прай хакас тіліне тілбістіл парған. Аннаңар адалыс тирге, иділіс тирге, пілдіріс тіп ады. Ол прай, ол иди таблицаларны сығарып, хозымнарнаң хоостырып, прай иди иткен полза, ой, хайдағ чахсы поларҷых. Пу сурығны Изольда Чебодаева ӱгредіг чылы пасталар алнында хакас тіліне ӱгредер сурығларға чарыдылған республика синінде ирткен тегілек столда кӧдірген. Аалдағы ӱгретчі пу кирек хайди даа орнынаң тибіреріне ізенче. Наа ӱгредіг чылына удур Хакас Республикадағы школаларзар прай 108 муң учебник тарадыл парды. Оларны 10 аймах издательство сығарча. Пу кирекке 41 миллион азыра салковай хорадылған.